Сәлем, достар. Қазақшан қалай балақай жобамызға қош келдіңіздер. Қонақта бүгін бізде Мария. Борисова Мария, 10 жаста, ұлты орыс, нөмір 3-ші гимназияның 4-ші сынып оқушысы. Хип-хоп стилінде би билейді. Лидер тіл мектебінде ағылшын тілін үйреніп жүр. Digital Art әдісінде сурет салумен әуестенеді. Бағдарламалық бейне ойындар жасағанды жақсы көреді. Маша, қалың қалай? Керемет. Керемет, рахмет. Маша, сен қай мектепте оқисың? Мен 3-ші гимназияда оқимын. Жасың нешеде? Мен 10 жастамын. 10 жастасың, я? Онда нешінші сыныпта оқисың? Мен 4-ші А сыныпта оқимын. Ол орыс мектебі ме, немесе қазақ мектебі? Орыс мектебі. Қазақ тілі оңай ма, қиын ба? Маған кейін. Аха. Қазақша қайда үйренесің? Мектепте және үйде. Және үйде. А үйде кіммен қазақша үйренесің? Репетитормен. Репетитормен. Репетитордың аты кім? Құралай Даутхановна. Аха. Құралай апайға сәлем айт. Құралай Даутхановна, сәлем. Сенің сүйікті пәндерің мектепте қандай? Қазақ тілі және ағылшын тілі. Күшті. Мысалы, сенің сүйікті түсің бар ма? Бұл көгілдір және ақ. Көгілдір және ақ, жақсы. Сүйікті жануарларың бар ма? Ит және мысық. Ит және мысық. Үйінде мысық бар ма? Жоқ. Итші? Иттер. Иттер ма? Неше ит бар? Екі. Қазақтың қандай тағамдарын білесің? Бауырсақ, наурыз көже. Корт, күміс. Күшті. Қандай ойындарды білесің қазақша? Асықтар және аджарыс. Аджарыс, күшті. Сен асық ойнайсың ба? Жоқ. Сенің болашақта кім болғың келеді? Мен блогер. Менің арман блогер болғым келеді. Қандай блогер болғың келеді? Тик-ток блогер. Сол блогер болу үшін не істейсің? Видео жасаймын, монтаж жасаймын. Маша, көп рахмет саған. Бізде блогерлер сияқты осы видеоны әлеуметтік желілерге саламыз. Мен Капибара Rebel X. Жақсы, көп рахмет. Ал бізден Машаға осында естелік сыйлық. Көп рахмет. Бүгінге осы. Сау-саламат болыңыздар. Көріскенше.